Oke, siap-siap ya, Moria Wilayah 1 ya. Moria Wilayah 1. Ya, jadi artina Moria W-na wilayah, W ya huruf W, 1, tetap semangat, cerdik i bas kerina situasi si man hadapan. Jadi enda me YLL kami ndai i bas Wilayah 1, kami ndai 26 kalak si hadir, janah luar biasa pengejapen-pengejapen kami, maka teridah i bas segala situasi si nihadapi selama 2 tahun pandemi, tetap ucapan syukur yang keluar, ya, tetap ucapan syukur yang keluar, janah tek kami i bas menghadapi situasi ke depan si langa menentu pe, enda pe tetap tek kami bahwa Tuhan akan punya rencana mendatangkan kebaikan. Jadi i bas kitab Ester enda ndai, ayat Ester 5 ayat 1 seh 5 ogenta, memang luar biasa si Ester enda, ya. Ia bangsana akan dibunuh bage, adi kita lenga bo nyawa si tuhuna. Tapi enda enggo nyawana akan hilang, janah ia berpuasa kerina ras bangsana, erpuasa ia, janah ipekenana ka bana, ipekenana ka dirina, ilakukenna usahana uga gelah ia teridah raja, bage ya. Jadi, i bas menghadapi situasi permasalahan si genting, Ester enda memiliki usaha bage. Lang dekam banci saja, ya uga nari lah pe ban, manina dekam pamanna me bage, uga nari lah pe ban, adina misalna enggo bunuh Haman ndai tena kita, ya enggo, aku nai bo kueteh, enggo kolah ya me banci bage. Tapi ia tetap, selama masih ada nyawa, bage ya, selama masih ada nyawa, ia masih melakukan yang berkenan kepada Tuhan dengan berpuasa, janah ipekenana ka bana alu pejile-jile bana, janah iaturna ka uga carana gelah ia banci teridah, bage ya. Jadi, arah penggejapen enda ndai maka lit usaha si Ester bage. Tapi i bas usahana enda, situhuna dekam adina siukur-ukuri, melala kal nge situhuna Ester-Ester yang lain deh raja, selir-selir raja lah. Pasti mejile-mejile kang kerina me bage. Tapi i bas usaha Ester enda ndai si memang mehuli, Tuhan yang bekerja bage. E maka idah raja ia, mis ngena kel atena, me bage nandai, adina si ninde ayat 2, tupung raja ngidah kemberahen Ester tedis i darat, jadi kel atena ngenenca. Jadi itulah pekerjaan Tuhan bage. I bas usaha Ester si mehuli, i bas ia ndalanken kai si ngena ate Dibata, ipekenana dirina, Tuhan si erdahin mereken serpang pulah bage. E maka jadi ngena kal ate raja ndai. Lang sikapken adi la Tuhan je si erdahin enggo pe usaha, banci la lit si ngenenca me bage. Jadi em Tuhan iandalkenna bage, atau ia hanya mempercantik dirinya, dia tidak berpuasa dan tidak berdoa kepada Tuhan. Dia merasa, "Aku punya kecantikan kok, aku lebih daripada yang lain." Tapi la ia pengendes man Tuhan. Lenga tentu raja enda ndai ngenin Ester enda ndai, tapi ia mendahulukan Tuhan dalam hidupnya. Berpuasa ia, iajakna kerina bangsa-bangsana untuk berpuasa ertoto ku Dibata. E maka ipekenana dirina, e maka Tuhan erngena ate, ibukaken Tuhan ukur raja, sehingga kai? Selamat bangsana ndai, bage kap kin ceritana enda ndai. Bahkan Haman enda maka ibunuh bage. Jadi, arah penggejapen Moria-Moria kami ndai, kerina kami ndai enggo erbelas, bahwa COVID enda memang ada dampak negatif, ada dampak positif. Tapi ternyata, enca iukur-ukuri setelah menjalani 2 tahun masa-masa COVID, ternyata kerinana ungkapan syukur ya, si idatken kami bage. Jadi, i bas bidang kesehatan ning kami ndai, bahwa dengan adanya COVID, perilaku menjadi bersih. Jadi, pola hidup menjadi teratur. Sebab adi COVID ula melaun medem nina. Jadi, selama pandemi enda enggo teratur pertunduh. Adina COVID, ula kita la ermasker ndarat, ula kita la cuci tangan. E maka selama COVID enda enggo kita ermasker. Adi lit si mbatuk pe ateta, enggo lanai kita mbatuk di sembarangan tempat. Adi man pe ateta enggo kita cuci tangan. Janah man pe gundari perban enggo mbiar COVID lanai gejek. Adi nai me misalna ertoto, ertoto ngenca sini. Pas enggo man, enggo gejek. Adi gundari lanai perban COVID enda ndai. Ertoto, amin, man pe teratur, tertib. Ya, jadi enggo tertib kerina secara kesehatan pe enggo tertib, teratur bage. E maka Secara ekonomi memang susah ya, memang sulit. Bagenda cerita ndai teman-teman kami si usaha online, bahkan kadang-kadang karena enggo online kalak kerina, saingan juga semakin berat, si nonton pe enggo semakin berkurang. Tapi nina ndai i bas wilayah sektor sada, amin lima gia si nonton, amin lima gia ngenca si lako, tapi adi tetap fokus nina, akhirnya memang berkat-berkat itu la teh janari pe lit si mesan bage ya, la teh janari lit si nge-WA aku admin bage. Jadi tetap banci ndalani selama 2 tahun enda, tetap perekonomian banci teratasi. Lit ka deba ndai nina, erkite-kiteken COVID enda ndai lit hobina, entah ia memang hobi berjualan, entah ia hobi erban makanan, erban kue. Dengan COVID enda ndai lit waktuna i rumah karena WFH, akhirna e pe banci menambah pemasukan bage. Lit ka nde teman kami si ngatakenca maka perban ia jualan bunga dekat masjid, "Inna illahi," nina jah, "alhamdulillah," nina jenda. Labo notoken nina, tapi "Inna illahi," nina jah jenda, "alhamdulillah." Jadi dalam situasi apapun ternyata menjadi ungkapan syukur dalam bidang ekonomi. Janah reh ka ndai nina ka kakak kami, si erdahin ka ia ku kantor biasana, adi ku kantor biasana boros nina. Ajak teman makan di resto. Singgah ada sale nina. Sale, sale, sale. Wah, bagus juga nih. Coba pakai, gesek kartu kredit, akhir bulan bengkak. Tapi semenjak WFH nina, lanai lit kartu kredit man geseken pe. Sebab rumah nge lalap, ngantor pakai daster pe lanai akap masalah, lipstik pe lanai man tukuren, bedak pe lanai man tukuren. Akhirnya uang yang digunakan untuk ngopi, untuk makan di resto, di warteg, untuk makeup-makeup, akhirnya banci terkumpul selama 2 tahun. Luar biasa, me, luar biasa ya kalau kita menyikapi segala situasi dalam hal apapun itu semuanya mendatangkan kebaikan. Janah bas pendidikan anak nina enggo semakin banyak waktu dengan anak, semakin waktu Zoom bage ya. Jadi la pe pagi-pagi kelampas naruhken anak ku sekolah, enggo banci bage. Dah bangun kam nakku, mon-mon tah nak e pe la pe ridi, buka Zoom dulu, dengan banci kang bage. Sekali waktu istirahat, ridi, ridi man, banci ka bage. Janah kai pelajaranna pe enggo kasiangka, uga ia belajar di sekolah pe enggo kasiangka kami ndai. Jadi dengan adanya tantangan COVID, kita juga dapat, apa ya, dapat meningkatkan pendidikan anakta bage. Adina kami memang iosa, enda nderbih katakenna bahwa ini kayaknya bakalan untuk kuliah di Aussie nggak ada lagi jalur diploma nina. Adina nai deka memang labo diploma. Nai memang ia harus gelarna foundation. Jadi tamat jenda harus 1 tahun lebe foundation jah, e maka kita banci masuk ku ngambil kuliah S1 bage. Tapi karena COVID, negarana pe butuh devisa dan butuh mahasiswa, jadi dibuatlah program diploma. Jadi diploma enda banci setahun, tapi memang sistem gugur. Kalau tidak mencapai 70%, langsung drop out. Kalau mencapai 70%, langsung bisa menjadi S1, jadi 3 tahun bage. Jadi si ndai harusna 4 tahun, banci jadi 3 tahun, enda lanai pandemi akan dihapuskan, kembali lagi ke foundation. Jadi ada ya, ada ungkapan syukur dalam situasi segala hal, i bas bidang kesehatan, ekonomi, bage pe pendidikan anak. Janah i bas kiniteken nina ndai, ning kami, perban pandemi enda ndai enggo berserah nari ngenca dahin ning kami ndai. Sebab mon-mon, inna ilahi nina ja, i kata wa enggo ka jah, i uga nge enda teta ka nina nce, enda positif, uga nge enda, i aku nderbih ndeher ka aku ras ia. Akhirnya hanya doa bage, kekuatan doa dan penyerahan kepada Tuhan. Semakin megegeh bage, semakin rindu untuk tetap dekat dengan Tuhan i bas situasi si nihadapi bage. E maka kami ndai, reh ning kami, ya sibarlah yel-yelta wilayah satu, semangat. Adina kai pe situasi e, adina semangatlah kita tetap berjalan dalam kebenaran Tuhan. Yakinlah kita bagi Ester enda ndai akan dibuka Tuhan tingkap-tingkap kebaikan buat kita semua, Moria. Jadi kita Moria-Moria Pamulang tetap semangat, tetap cerdik kita i bas menggunakan kesempatan-kesempatan si lit. Bujur i bas kami nari, Nora Nande Ekel. Bujur, kali nari ban kami yel-yel kami ndai ya, Dek. Ya, oke, Moria wilayah satu, yuk. Oke, bujur. Ya, bujur ning kami man kam wilayah satu, tetap semangat. Jadi gundari iserahken kami ka gundari ku moderator. wilayah tiga lebe ban kami. Acak kami jenda. Persilahkan kami. Oke, bujur Nora. Jadi, bas Moria wilayah telu ndai enggo melala kal nuriken pengejapenna mengenai Ester, ja. Jadi Ester, Ester i bas rumah lebe nina. Jadi, lit ka si ngatakenca, kesempatan bagi Ester enda tidak datang dua kali nina. Jadi pakeken Ester enda kesempatan guna jumpai raja, ertoto ka ia, erpuasa ia guna nelamatkan bangsa Jahudi. Jadi igunakenna kesempatan semaksimal mungkin guna nelamatkan bangsana. Jadi Ester tidak memakai kesempatan untuk dirinya sendiri, tapi dia memakai kesempatan itu untuk menyelamatkan bangsanya tadi. Ester juga rela mati. Jadi itu, apa ya? Kita bisa belajar dari meneladani bagaimana Ester ini bukan untuk dirinya sendiri, tapi dia rela mati untuk bangsanya. Lit ka ndai senina Moria nuriken bahwa Moria-Moriata enda dengan latar belakang yang berbeda-beda, tapi ngasup mau belajar untuk kebaikan, nina ndai. Lit ka si ngatakenca bisa menjadi Ester di tengah-tengah keluarga, di tengah-tengah masyarakat, bage pe i bas dahin. Jadi, lit ka ngatakenca i bas situasi COVID, di mana perekonomian yang berjalan dengan tidak baik, tapi menggunakan kesempatan dan tetap semangat. Apabila tidak ada kesempatan yang satu, mau mencoba lagi kesempatan yang lainnya. Jadi, tetap erpengendes nina man Dibata. I bas situasi kai pe ngasup, adi i bas Dibata ngasup kita ngalaken perbeben nina ndai. Pentar ngidah kesempatan i bas kegeluhen. Jadi, lit kesempatan i bas kesempiten nina, tapi dalam hal positif. Ester enda pe, lit ka nina ndai Moriata, percaya segala sesuatu, kesempatan itu pasti ada waktunya nina. Jadi, banci ka ia nina, walaupun tidak bekerja, bisa mengurus keluarga, mengurus orang tua ka nina. Jadi, eh ka kesempatan yang diambil dari segi positifnya. Dari bidang kesehatan, nina ndai banci menjaga kesehatan dengan situasi COVID sekarang ya. Kita bisa menjaga kesehatan, bagi nina Nora Nande Ariosa ndai, sekarang kita jadi lebih sering cuci tangan, pakai masker. Jadi apabila ada instruksi dari pemerintahan harus vaksin, mau pulaklah kita vaksin, jangan pula kita one day lebe, one day lebe. Sedangkan itu kan untuk kesehatan kita. Rajin pakai masker, dan dari segi ekonomi ndai nina, mari kita senina Moria bisa membantu perekonomian keluarga. Apabila kita bisa memasak, ayo mari kita belajar masak, bisa juga kan untuk meningkatkan perekonomian keluarga, bage ka nina ndai. Dari segi pendidikan anak, nina ndai, membuat satu suasana belajar di tengah-tengah keluarga. Jadi, coba buat waktu 1 jam atau 2 jam, fokus untuk belajar, jangan memakai handphone gitu ya. Ula ka sikataken, "Ayo belajar nakku," kita Facebook, samping-samping anakta enda, la banci, la mencile. Jadi, adi kiniteken, jadi kita arah rumah lebe, banci situduhken man anak-anakta, man keluargata, iman kinitekenta, ya, dengan, ya, rajin ka kita ertoto, Adi erpuasa, erpuasa, sebab iman kinitekenta enda harus kuat, apalagi zaman genduari enda kan, banci ka melala ya, ula lebe kalak si lain bas keluarga, bagi keluargata mungkin pasti ada ntah pindah agama nina. Jadi perlu ka sitanamkan man keluarga, anak-anakta, gelah paguh kinitekenna man Tuhan Dibata. Jadi sibarem arah kami Moria sektor telu Nora Nande Ekel, bujur. Bujur untuk wilayah telu, gundari serahken kami ka man moderator wilayah dua. Persilahkan kami. Bujur Nora. Ya, situhuna nde enggo ibelasken moderator wilayah sada ras wilayah telu kerina ya. Tadi kami tadi copy paste enda. Kami nde bas Moria wilayah dua, ning kami nde ban kami kata kuncina masalah lit dua kata, emas ras Allah. Allah yang luar biasa selalu memberikan peluang emas di setiap segala situasi kepada orang yang berserah kepada-Nya. Em nde jadi kata kunci bas kami diskusi wilayah dua nari. Nah, jadi erlajar nde kita arah Ester, makana Ester enda leben ia erpuasa ku Tuhan, mindo ku Tuhan, jenari maka ia mindo man manusia, man raja, bage. Jadi kami nde langsung saja ku bas bidang-bidang, bidang kiniteken ning kami ndai, erpengendes lebe kita man Tuhan, makana kita mindo man manusia. Bagi Ester, leben ia erpuasa, ertoto man Tuhan, makana isehkenna kai si jadi sura-surana man Dibata. Jadi Ester menempatkan Tuhan di atas segalanya. Darami lebe kerajaan Dibata, maka icukupkenna kai pe si perlu man banta, kai si jadi kebutuhenta. Teklah kita, yakinlah hidup kita ini dikendalikan oleh Tuhan, maka apa pun yang kita kerjakan dengan sepenuh hati, maka hasilnya pasti akan yang terbaik. Walaupun itu tidak sesuai dengan keinginan kita, tapi itulah keinginan Tuhan, dan keinginan Tuhan itu tidak pernah salah. Rancangan Tuhan itu adalah selalu rancangan yang terbaik, rancangan damai dan sejahtera. Em nde ning kami adi bas bidang kiniteken. Terusken kami nde ku bidang kesehatan. I bas masa pandemi enda perlu kal kita menjaga kesehatan alu mengubah pola hidup. Uga kita si biasana malas erolahraga, jadi mbue waktuta gundari olahraga. Uga kita biasana man adina bagi nde kataken sektor sada ndai ku restoran, adi erdahin, ku jah gawah-gawah nina, gundari adi rumah saja kita makan secukupnya saja. Man kai si perluken tubuh saja, la terlalu berlebihan kal. Jadi perlu ka nge siangkar-angkar cipan-cipan pe gelah kita sehat. Sebab enggo mbiar kita mangani pangan-pangan kai pe, enggo mbiar kal kita kena pinakit. Mengurangi bermain media sosial ataupun menonton film Korea, karena banci ka nge ngerusak mata nina, adi mbue kita gundari nonton bas handphone, kai pe sinen ku handphone, mau-mau jenah kita miring, baring-baring pe njemak handphone, enda pe merusak kesehatenta kang. Bage. Enda si diskusiken kami mengenai bidang kesehatan. Selanjutnya ku bas bidang ekonomi, pebias-bias kai si lit i bas kita. Cukupkan dirimu dengan apa yang ada padamu. Bagi seri ras topik PA-ta Moria minggu si lewat. Nah, jadi bas masa pandemi enda pe kita iajari ka guna pebias-bias si lit i bas kita, labo pelit, tapi si utamaken lebe kai kebutuhen, maka si pedua kari keinginan, adi bias denga, adi la bias keinginan ditunda. Yang penting kebutuhan tercukupi. Nce si bas masa pandemi enda si lit idah, kita kerina jadi lebih kreatif melihat peluang. Karena di setiap situasi memang tidak pernah dia datang dengan masalahnya sendiri. Pasti setiap situasi bawa peluang. Oke. Jadi selama enda si langa pernah terpikirken kita pe, si biasana kita nukur roti gara-gara lit denga waktu ras kesempatan, enggo ka beluh jadi pengusaha roti, contohnya bagi kakak Mamak Nada, bage. Si selama enda jadi karyawan, jadi buruh kalak, iatur-atur kalak, gundari enggo jadi wirausahawati, contohna Bagi bibi nande Peter, selama ini gajian bulanan, terpatri penghasilan berapa? Sekarang dia udah jadi pengusaha, wirausaha sendiri dia. Penghasilannya udah Tuhan yang menentukan. Tidak terbatas seperti gaji yang hanya ditentukan kalau kita bekerja di kantor, begitu. Adi enggo UMR nina, UMR ngenca lit. Seh ngasa akhir bulan pe em si pecukup-cukup bagi ia. Ence, lit ka ndai sada nari, kreatif melihat peluang enda, si anggap ndai jadi sambilan pe akhirnya bisa itu yang jadi utama. Enda ndai contohken senina Moria taka nande Niko. Ia erdahin rumah sakit, memang ia karyawan rumah sakit. Tapi karena di rumah sakit itu juga dia jeli melihat peluang, dia bisa sambil bekerja, berjualan, sambil menyelam minum air, nina ndai. Akhirnya, penghasilan utamanya bukan lagi dari gajinya sebagai karyawan rumah sakit, tapi malah pekerjaan sampingan itu pun dia, ketika dia kerjakan dengan serius, seperti tadi udah dari kiniteken di atas mengandalkan Tuhan, memang yakin apapun yang terjadi itu karena tuntunan Tuhan, akhirnya yang kita anggap sampingan, penghasilan sampingan, menjadi penghasilan yang utama. Nah, itulah tadi yang kami bahas mengenai bidang ekonomi. Dilanjutkan ke bidang pendidikan anak-anak. Selama pandemi ini, semakin banyak waktu kita untuk belajar bersama dengan anak-anak kita. Kita orang tua pun semakin pintar juga. Tadinya kita tidak begitu peduli dengan teknologi yang digunakan anak-anak kita. Sekarang mau tidak mau kita harus belajar. Ya, belajar menggunakan teknologi, ikut ka belajar kerna kai si pelajarina, mungkin pelajaran kai si la siangkep enggo ras-ras kita mbacasa bage. Jadi tambah ka me enda pemetehta. Jadi lebih ka kita belajar tentang menerapkan pola asuh anak nina. Enggo ka lebih mbue waktuta ningatken bekal anakta ku sekolah pe, bekal anakta adi enggo seh waktuna sekolah pe gundari, enggo sikap kita nikapken bekalna, enggo ka sikap kita ngaturken uga uang jajanna, bage, adi lanai perlu erjajan pe nina ndai kali senina Moria, lanai perlu anak-anak erjajan, karena enggo sikap ke isikapken bekalna, enggo sieteh kai makanan si sehat man anak-anakta nina. Jadi, ternyata senina-senina Moria, adi kita selalu berpikir positif, mengandalkan Tuhan di atas segalanya, Tuhanlah nomor satu dalam hidup kita. I bas segala situasi kai pe, kerina lit nyediaken peluang si maba kita, si ngajari kita ku bas kegeluhen si reh warina, reh ulina, alu penampat Kesah Si Badia. Em ndai hasil diskusi kami bas kelompok wilayah 2, bujur, Tuhan si masu-masu kita kerina. Ya, bujur ning kami man kam teluna, moderator, luar biasa lah ya. Tambah pengetahuanta kerina man Moria Pamulang. Ndai itangkapken kami je sitik, bas bidang kesehatan engkap kita enggo sehat kerina, harus makan yang sehat, gelah ula kita cepat penyakitan. Jadi bas ekonomi pe, pebias-bias si lit. Bagi temata si enggo lepas ya. Pendidikan anak memang kita harus mendampingi anakta. Ula bas pendidikan ngenca sianjurkan, bidang si mehuli kerina sianjurkan man anakta gelah ia pe tetap erkiniteken. Nah, jadi kiniteken pe harus kita setia man Tuhan. Walaupun tah melala pe perbeben man banta, kita tetap andalkan Tuhan. Bagem nda tanggap kami, bujur man kam kerina, moderator sektor 1, 2, ras 3, ras 3. Gundari lanjut ka kita ku doa kesimpulan ibabai Nande Nadia Ginting. Silahkan kami. Ya. Dengar suaraku, Mi? Dengar, dengar. Ya. Mari kita bersatu di dalam doa. Ya Tuhan Yesus, terima kasih atas berkat dan penyertaan yang telah Engkau berikan kepada kami, sehingga kami dapat bertemu melalui via Zoom ini. Kami jemaat-Mu berkumpul pada saat ini, memohon kepada-Mu supaya Engkau memberikan kami penyertaan serta hikmat dan berkat yang Engkau limpahkan kepada kami. Tuhan Yesus, sebentar lagi kami akan memulai kesimpulan Kiranya Tuhan yang memberkati pendeta kami yang membawakan firman Tuhan. Serta biarlah Roh Kudus-Mu yang memimpin kami, agar kami mengerti firman-Mu, dan biarkan hati kami terbuka menerima perintah-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Gundari enggo ka seh, serahken kami man pendeta kami, lanai irakutndu. Ya. Bujur, i bas kesempatan enda, mejuah-juah man banta kerina, senina Moria, sada tema si luar biasa, ngerana kerna peranan sekalak nande, sekalak kemberahen, sekalak diberu, nina tema cerdik makeken kesempatan, ya, bijak di dalam memakai waktu, ya, waktu yang ada. Adi nina Paulus, waktu itu ada dua. Kalau kita bisa pakaikan dengan baik, maka hasilnya juga baik. Tetapi waktu itu juga, kalau kita tidak pakaikan dengan baik, maka hasilnya juga akan membawa kita ke dalam celaka. Maka tergantung kita. Adi i jenda siidah kerna peranan sekalak diberu, e me kap Ester. Ester, kitab enda memiliki keuniken di antara Alkitab. Bage lalana isi pustaka, me bage kitab kita. Sebab i bas kitab Ester, la lit isuratken gelar Dibata. Tidak ada dituliskan tentang kata Tuhan. Anem gia mungkin hal enda satu kejanggalan, tetapi sekalipun tidak menyinggung nama Tuhan, tetapi kita bisa melihat bahwa bagaimana secara takjub bahwa di balik daripada setiap kejadian ada kejanggalan yang bersifat cara Tuhan bekerja. Cara Dibata erdahin, enda me si mewarnai kisah Ester. Memang tidak ada tertulis tentang kata Tuhan. Tetapi kisahnya ataupun ikataken i jenda, maka Dibata erdahin enda me si mewarnai kisah Ester enda. Kinatana Tuhan tetap turut campur tangan i bas memake Ester guna nuriken janji setia nandangi umatna bangsa Israel. Arah kitab Ester Dibata erdahin guna nelamatken bangsa Israel. Si banci pulah i bas hari pembantaian yang sudah ditentukan. Ya, maka enggo tentuken oleh Haman, enggo ipajekkenna tiang e 20 meter. Tapi kai nina Roma 8 ayat 28, kita tahu sekarang, maka Dibata turut erdahin dalam segala sesuatu mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia, yaitu bagi mereka yang terpanggil sesuai dengan rencana Allah. Jadi Ester enda teridah, maka ia enggo ndalanken Roma 8 ayat 28, anem gia langa isuratken i bas paksa si de, tapi Ester enggo ngelakoken si e. Karena dia tahu bahwa Tuhan pasti mendatangkan kebaikan sekalipun di masa-masa genting, masa-masa sulit, masa yang penuh ancaman, tetapi Tuhan mendatangkan kebaikan bagi orang percaya. Senina Moria, i bas renungenta enda Raja Ahasweros berkenan guna ngaloken Ester, guna njumpai ia. Adi sioge ndai, maka i bas ayat 2, maka katakenna, tedis Ester i je ngalaken kamar kursi kinirajan. Raja sangana kundur i bas kursi kinirajan gelah kempak ngala kempak dalan bengket ku kamar e. Tupung raja ngidah kemberahen Ester tedis i darat, jadi kal atena ngenenca. Kemberahenna ya, tapi i jenda iturikenna, jadi kal atena ngenenca. Betapa dia begitu sangat-sangat jadi, berarti luar biasa. Anem gia ia enggo sebagai kemberahen. Tentu enda pe cara Dibata. Bagi nina Roma 8 ayat 28 ndai, inilah cara Allah bekerja. Dan Ester memakai pakaian yang indah, memakai pakaian yang sesuai. Sehingga itu juga membuat raja ngena kal atena ngenehen kemberahen. Sebab adi la idilo, hukuman mati. Hukuman mati. E maka anan gia Ester sebagai ratu i bas istana. Tapi kune ia ngadap raja la bekas undangan raja, ia pe harus siap guna ngalaken kematen. E maka Ester ngundang raja ras Haman gelah banci radu ras man i bas pangan si enggo isikapken. E maka sada hal si iakap kami si cukup menguatkan kita i bas bindu 4 ayat 16 ikatakenna i jenda, maka nina Ester, "To, pepulunglah kerina kalak Jahudi si lit i kuta Susan enda. Ertoto dingen erpuasalah kam kerina guna aku. Ola kai pe pan tah iinemndu telu wari telu berngi dekahna. Aku ras suruh-suruhenku si diberu pe bage ka ibahan kami, kenca bage lawes aku ndahi raja, aminna gia e ngelanggar aturen. Adi terpaksa kin aku mate guna si e, mate pe labo dalih." Luar biasa perjuangan Ester. Sekali pe ia sebagai kemberahen, mungkin dia bisa menikmati sebagai istri, sebagai kemberahen raja. Tapi e la bage perukuren Ester. Sebagai orang percaya, bukan begitu iman dia. Sekalipun aku harus mati, kalau memang itu ganjarannya, aku siap. Yang penting bangsa Tuhan harus selamat. Jadi senina Moria, pelajaran si berharga, si pegegehi kita, menguatkan ketaatan kita man Dibata arah perikop enda e me kap kita erlajar arah Ester. Maka kepeken ketaatan man Dibata tidak bisa dibatasi oleh apapun yang ada dalam dunia ini. Ndai i bas wilayah kita enggo nuriken, baik wilayah sada, dua ras telu enggo nuriken. Bagaimana beratnya tantangan di dalam kita menghadapi masa-masa pandemi. Tetapi i jenda ikataken bahwa ketaatan kita kepada Tuhan tidak bisa dibatasi oleh apapun yang ada dalam dunia ini. Sebaliknya, kita harus bisa membalikkan keadaan dengan memakai apapun yang ada dalam dunia ini sebagai wujud ketaatan kita kepada Tuhan. Maka ndai piga Moria, dengan masa pandemi kita semakin sehat, kita rajin olahraga, rajin kita cuci tangan, rajin kita pakai masker, dan rajin kita juga ataupun memakan juga apa yang dibutuhkan, lanai keinginan kita. Jadi ia dungna kita pe sehat. Em ia, adi si ndai kai kata Dibata. Jadi ketaatan pada Tuhan, bagi kai ikataken pustaka bahwa kasihi Tuhan Allahmu segenap hatimu, segenap jiwamu, akal budimu, e maka kelengilah temanndu sapih manusia. Jadi adi siidah i jenda, maka Ester pertama dia jalin adalah relasinya dengan Tuhan secara vertikal. Ia tetap menjalin berkomunikasi dengan Tuhan. E maka turikenna man Mordekai ras bangsa Tuhan arah pegawai istana, maka katakenndu, "Erpuasa kam telu wari telu berngi dekahna, la kam man, la kam minem, kami pe bage," e maka rikut ras dayang-dayang si lit i jenda, e maka banci kari ibereken Dibata petunjuk. Jadi siidah i jenda bahwa Ester menjalin relasi taat dia kepada Tuhan, berdoa dia dan berpuasa. Tentu i jenda ertina ketaatenna man Dibata itu tidak terbatas. Semua segi kehidupan harus menjadi jalan untuk menaati Tuhan. E maka banci ka siidah bagin si peduaken. Maka Dibata yang kita imani adalah Tuhan yang melampaui akal dan pikiran manusia. Ya, Dibata si iteki Ester enda, e me kap Dibata si melampaui akal dan pikiran manusia. Adi siugi ndai ayat 2 ndai, me, adi kemberahenna me jadi kal ate. Engkai maka bage? Ertina bage peranan Kesah Si Badia. Pada hari itu bahwa Ester itu adalah kemberahen yang istimewa. Mungkin dia sangat kecewa melalui Ratu Wasti yang sempat menolak waktu disuruh Ratu Wasti ke depan, dan dia sangat kecewa di depan oleh raja-raja yang lain, sehingga dia mencari pengganti daripada Ratu Wasti, tetapi Ratu Ester mampu mengalahkan Ratu Wasti, sehingga saat itu dia begitu mengagumi, ngena kal atena, jadi kal atena ngenehen Ratu Ester. Jadi tentu i jenda bage bahwa Dibata si imani Ester adalah Dibata si ngasup melampaui akal dan pikiran manusia. Tentu enda me bekas pendahin, uga Ester ertoto, uga Ester ras kerina dayang-dayangna ras umat Tuhan erpuasa guna erbahan sada tindakan ataupun satu perbuatan, satu permohonan, strategi si lakokenna. Maka ikatakan bahwa terkadang doa kita berbeda dengan kenyataan yang kita terima. Itu bukanlah alasan bagi kita guna kecewa man Dibata atau menolak Tuhan, tapi tetaplah kita dituntut bagaimana kita taat, bagaimana kita setia, bagaimana kita mengimani bahwa Tuhan merancangkan yang terbaik dalam kehidupan kita. Jadi senina Moria, Ester beluh ras pentar ndatken perhatin raja. Jadi strategi Ester lako ndatken perhatin raja pe seh kal mantapna disidah i jenda. Maka ndai ikataken erpuasa, ipakena paken si mejilena, cinder ia i bas halaman istana sejajar ras arah tatapen raja, mis kal idah raja ia, e maka nina raja dibanci, "Wow, luar biasa, oh, bage jilena kemberahenku enda, labo salah." Ya, labo salah raja bage ngataken. Jadi, ertina kita pe Moria, ertina arah enda pe banci kita erlajar. Maka kita pe perlu ka nge erlajar arah Ester enda. Kita juga apa yang ada masa-masa pandemi enda. Me bage, maka piga pada pertama dulu masa pandemi, lit kuidah bas WA group, maka nina, "Ia Moria, PA kita ne pakena paken mejile, babana tasna, babana kitabna, babana ka buku PA-na, ras kita," nina. "Pakena paken mejile." Ih, kuja kina sebab masa pandemi kita la ndarat. E maka kiset kita pake pakaian mejile. Tapi arah Ester enda ndai, kita pe sepertinya diingatkan. Ternyata kita juga bisa meneladani apa yang dilakukan Ester ini. Jadi, ertina alu paken si mehulina ras si mejilena, enda perlu kang sipakeken apa yang ada ya, labo ka mengeluarkan uang tambah, uang pengeluaran, tidak. Tapi apa yang ada, sehingga itu juga menghasilkan ataupun membuat pasangan kita juga, ih, anem gia bagenda situasi, tapi tetap kita bisa menjaga siapa kita sebagai Moria. Me bage, harus berpakaian anggun dan cantik i lebe-lebe pasangenta sampai anak-anakta. Bage pe ikataken bahwa Ester la serta-merta nuriken pemindonna. Disidah i jenda bahwa i bas perjamun si pertama, i bas ayat 8 enda ndai, "Adi keleng kin atendu meriah ukurndu, kupindo bandu alu meteruk maka reh ka kami pagi ras Aman ku pesta man-man si enggo kusikapken." Artina, ini adalah sesudah yang pertama, Ester tidak langsung mengungkapkan isi hatinya. Dan istilahnya ikataken, i jenda lit intervalna. Lit intervalna. Bahwa mis istop i bas ayat 8, dan mulai ayat 9, Haman ersura-sura munuh Mordekai. Dan itu belum terlaksana. Dan benar-benar raja pulang dengan Haman. Kalau raja kembali ke kamarnya, dan Haman kembali ke rumahnya. Dan ayat 6, di pasal 6 dikatakan bahwa saat itu raja begitu, uga kin gelarna, raja sangat merenungkan, uga nge makana Ester kemberahenku enda ngataken, "Sekali nari kam pagi kutenahken," nina. Bage ikataken i bas ayat 8, "Adi keleng atendu aku, janah meriah ukurndu, kupindo man bandu alu meteruk ukur maka reh kami kam pagi ras Haman ku pesta man-man si enggo kusikapken man bandu. I je pagi kuturiken kai kin si tuhuna sura-sura." Ada lagi waktu. Dan mengisi waktu, menanti waktu itu, apakah 24 jam atau berapa waktu, adi sinen i bas ayat 6, pasal 6, maka i jenda me raja iturikenna i bas berginda raja la banci tunduk, perentahkenna gelah ilegi catatan sejarah kerajaan gelah iogeken man bana. I je teridah uga peranan Mordekai. Maka Mordekai me si nuriken, maka ia ikataken i jenda bahwa dia mampu mengatakan bahwa ada orang lain berhati sirik sehingga raja akan celaka. Tetapi Mordekai menceritakan sehingga Mordekai ataupun raja bisa selamat. E maka nungkun me raja ndai man pegawena ndai, gelarna Mordekai, enda ia ikataken i bas bindu 6 enda ndai. E maka ikatakenna man Haman, "Lit kap bagenda-bagenda, uga kap nduni. Harus iagaken raja, harus berekenndu bajuna, mahkotana, cincin, ras dia baba bas nek kuda," nina. Sebab perukuren Haman adalah dia yang dikatakan raja. E maka nina raja, "Adi bage, lakoken kai si katakenndu e, bereken e man Mordekai." Sengget kal Haman. Sebab man kemberahen katakenna, "Aku ngenca sebagai orang percaya raja iundang oleh kemberahen man ras ia." Jadi bisa katakan Haman GR, Haman merasa orang yang oke. Tapi kinatana adi sinen i jenda bahwa bindu 7 maka Haman kena apa yang dia lakukan. Apa yang dia dirikan, gantungan yang dia dirikan, yang dia bangun itu, dan dia yang harus digantung di dalam. Jadi, teridah i je peranan Ester enda. Sampai raja merenungkan, memikirkan apa yang tidak terpikirkan oleh raja, tapi Tuhan singkapkan melalui peranan kuasa doa dan kuasa daripada doa puasa mereka dengan bangsa Israel, sehingga Mordekai dihagakan, diberikan kehormatan, dan bangsa Israel juga boleh selamat. Jadi senina Moria, maka ikataken i jenda, kai nina raja, "Adi keleng atendu aku, meriah ukurndu kupindo bandu alu meteruk ukur." Jadi jelas Ester itu, sekalipun ia kemberahen, tapi dia tetap sadar diri. Dia orang yang rendah hati. Dia orang yang tidak gegabah. Sehingga memakai kesempatan itu sesuai ras tema, cerdik makeken kesempatan, sehingga waktu yang ditentukan itu dia sampaikan, dan itu yang membuat raja marah. Karena dia sendiri yang melakukan itu dan dia yang akan menerima ganjaran itu. Jadi senina Moria, usahaken kal gelah kita erpengendes lebe ku Tuhan. Maka silakoken kai kin ateta silakoken. Jadi, adi ndai i bas diskusita enggo cukup luar biasa idah kami, bagaimana itu peranan ataupun tantangan yang ada, ya, situasi yang berat yang ada. Tapi itu menjadi kesempatan, ancaman yang ada menjadi kesempatan yang luar biasa. Jadi, salah sada peningkatan ekonomi, ya, sekalak keluarga, dia hanya mempunyai anak tiga, dia bekerja di sekolah dan menjual makanan kantin, yaitu bakso dan makanan-makanan. Kepeken masa pandemi ndai, COVID. Lanai banci uga. Sementara anak-anak sekolah melalui Zoom. Tapi kai anak-anak ngataken, "Jangan susah, kita coba pakai online. Kita jual makanan," ya. E maka hampir 4-5 bulan mereka berupaya, dungna kai? Banyak order yang bisa mereka terima. Artinya, ancaman yang dihadapi oleh keluarga enda ndai menjadi peluang sehingga mereka boleh berhasil dan mereka mempunyai cabang beberapa. Dengan situasi masa pandemi, itu salah satu tentang ekonomi. Ya, jadi melala kita mereda labo sieteh kai pe, dungna enggo kita banci online. Enggo kita banci, ertina erbinaga, jualan, dan banyak-banyak talenta-talenta yang tersembunyi, ya, yang tidak kita terpikirkan, tapi dengan masa pandemi ini, dunia mencuat keluar. Akhirnya keluar, dan kita bisa mengaplikasikan ataupun mengembangkan talenta yang ada itu tadi menjadi ekonomi kita juga semakin meningkat. Nah, jadi bage pe ras anak, bage pe ikataken ndai, rikut pe ras pendidikan, bage pe ras kiniteken, kesehatan ras seterusna. Jadi tentu senina-senina Moria kekelengen Tuhan. Maka yakinlah kita Moria, la lit sura-sura, la lit rencana, la lit target si la banci idatken adi kita erpengendes ku Tuhan. Uga pe sulitna. Pasti bisa, bagaimanapun gentingnya, bagaimanapun beratnya. Karena bersama dengan Tuhan, alu makeken kepentaren, alu makeken kesempatan si enggo berekenNa, maka kai pe banci teratasi, maka kai pe banci terrealisasi. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Impossible is nothing. Tidak ada yang tidak mungkin. Tapi sada nari perlu kal memimpin diri kita sendiri. Kuga kita banci memimpin bagi Ester enda ndai? Dia memimpin dirinya. Dia mengendalikan dirinya. Mungkin dia kecewa dengan sikap Haman yang melakukan itu kepada Mordekai sebagai orang tuanya. Tapi Ester mampu mengendalikan dirinya, mampu mengendalikan emosinya, mampu mengendalikan sekalipun dia sebagai kemberahen, tapi itu tetap dia sadari dia menjadi orang yang rendah hati, sehingga semua waktu yang dia pakaikan itu dan dia mohon berkat pertolongan Tuhan, alu bage silakokenna e tuhu-tuhu bijak dingen cerdik ia, dungna la ia ngenca selamat, tapi pe rikut pe ras kerina bangsa Israel selamat. Jadi Ester bukan wanita yang egois, bukan wanita yang memikirkan diri sendiri, tetapi Ester adalah wanita yang benar-benar wanita yang luar biasa, memikirkan keselamatan umatnya dan juga keselamatan keluarganya. Sehingga dengan demikian Ester patut menjadi teladan bagi kita semua. Kuakap enda me si banci isimpulken kami, moderator nora kami nande Ekel, kurang lebihna Tuhan si masu-masu. Bujur. Bujur Pendeta, bujur bas pelayananndu, sehat-sehat kam sada jabu. Bujur. Gundari rende ka kita lebe sipepulung persembahenta. Persembahan gundari. Purba ras kam pendeta kami. Bujur. Bujur, i bas kesempaten enda, ayat nomor 3, Mak. Oh, ya, bujur. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, bujur ikataken kami bandu bas berngi enda, sebab enggo itemanindu kami i bas PA Moria seh ngayak genduari. Kai ndai iorati kami e mekapken tentang Ester 5 ayat 1 seh 8, i ja arah ogen enda isuruh ras iterapken kami sebagai Moria-Moria menjadi cerdik makeken kesempaten. Pasu-pasu kami, Tuhan, maka kami menjadi Moria-Moria yang tangguh i bas keluarga kami, bas pendahin kami, gelah teridah arah kami Moriandu, sura-surandu, Tuhan. Ras i bas berngi enda, la kami lupa ertoto nandangi persembahen kami, Bapa. Berkati persembahen si enggo ipeseh kami, Tuhan, gelah banci berguna man gereja kami, bage pe bas Moria kami, gelah teridah ras reh bergunana kai si lit i bas Moria-Moria kami ras banci ipakeken menjadi kegunaan menyebarkan beritandu. O Tuhan Dibata, i bas berngi enda pe la kami lupa ertoto nandangi keluarga yang merindukan kehadiran anak i bas tengah jabuna. Sampatindu ras berekenndulah man keluarga enda, Tuhan, gelah meriah kal ukurna i bas jabuna ngikutken katandu. Kam kapken si banci mbereken kai si isuraken keluarga enda, e maka kapken la kami lupa ertoto nandangi keluarga-keluarga si merinduken anak i bas jabu, Bapa, e maka kapken keluarga bere-bere kami, keluarga Ramsa Sinulingga, keluarga Edi Samta Tarigan, keluarga Diaken Erik Surbakti, keluarga Dedi Perangin-angin, keluarga Brahma Sembiring, keluarga Leo Ginting, keluarga Stephen Sembiring, keluarga Morris Sembiring, keluarga Erik Sitepu, keluarga Beni Hutabarat. Tuhan, rindu kami, Tuhan. Bage pe keluarga-keluarga enda pasti sangat merindukan Tuhan. La lit beluh kami, la lit kepentaren kami, tapi isehken kami man bandu keluarga-keluarga enda, Tuhan, gelah Kam si mbereken ras membukaken rahimna menjadi berbuah, Tuhan. I bas berngi enda, Bapa, isehken kami keluarga enda kerina, bungkus ia, Tuhan, ras berekenndu pasu-pasu i bas penantianna, gelah ula ia lalar i bas kegeluhenna. Bapa, isehken kami toto enda arah gelar AnakNdu Yesus Kristus. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, la kami lupa ertoto nandangi pemerintahan kami i bas menyebarkan proses perjalanan vaksin booster ketiga, gelah dat kerina masyarakat, Tuhan, enda pe Kam si masu-masusa, Bapa, baik i bas dasar nari, bas kader-kader nari, bas si terdata kerina, ras kami pe runggunndu GBKP terdat kerina, Tuhan, sampai ke semuanya masyarakat yang membutuhkannya. Ertoto kami kerna pemerintahan kami, Bapa, gelah Kam si masu-masusa ras proses pemberian vaksin enda banci tersebar ke bangsa Indonesia keseluruhannya, terlebih-lebih bagi kami masyarakat GBKP Pamulang, banci secepatna idapatken keluarga-keluarga si membutuhkan. E pe Tuhan, la ka kami lupa ertoto nandangi keadaan jemaat kami, ekonomi jemaat kami si lit i bas Pamulang, Tuhan, la terligen matandu, Bapa, kai si terjadi i bas jemaat kami. Banyak yang membutuhkan pekerjaan, banyak yang mencari pekerjaan, bage pe melala denga si ekonomi yang membutuhkan jamahan Tuhan. Kam si mberkatisa, Bapa, Kam si bukaken pintu kai si ibutuhkan jemaat-jemaat kami i bas ekonomina, Tuhan, sebab i bas Kam la terligen matandu, Bapa. Maka pasu-pasu kerina, gelah arah kai si dalankenna kegiatan-kegiatan untuk mencukupi kebutuhenna, banci idatkenna ras malem atena i bas kegeluhenna sada persada. Bapa, la ka kami lupa ertoto nandangi Permata yang mencari pekerjaan dan teman hidup. Tuhan Yesus, iangkandu, itehndu siapa yang membutuhkannya, siapa yang lebih menginginkan pada saat ini pekerjaan permata-permata kami, bage pe si harus nggodatken jodoh, Tuhan, enda pe Kam si njamah ras Kam si mpenemuken ia i bas kegeluhenna ras si sentudu ras peratenndu ras menjadi banci mendebarken arah pendapaten si jodohna, ia lebih menyebarken lagi katandu man si datkenna jodohna, Tuhan. Kam si nuduhkenca, Bapa, man permata-permata kami si mencari pekerjaan ras pe mencari jodoh, gelah malem ate permata-permata kami pe nggeluhken kegeluhenna i bas kengudaenna. Bapa Yesus Kristus, kami pe la lupa ertoto nandangi teman-teman kami ras mamre kami si sangana mengalami kekoten dagingna, enda Kam si mberkatisa arah perobaten ras kinitekenna, Bapa, la bene i bas kekoten dagingna. Ertoto kami nandangi keluarga teman kami Nande Lisa Sembiring, Nora, Nande Tito Sitepu, Nande Rehan Tarigan, Diaken Emeritus Nande Firdaus Tarigan. Bapa, tangkas man bandu kai penakit-penakit keluarga enda, Tuhan. Kam si masu-masusa, Tuhan. Kam si mberkatisa, Bapa, gelah arah tambar ras proses kesehatan si ialamina banci lebih mendekatkan diri man bandu ras ia pe lebih berguna man kehidupenna. E maka iendesken kami toto si la sempurna ras si gendek enda, Bapa, erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus Juru Selamat kami si nggeluh. Bapa kami i bas Surga, iterusken kami syafaat kami, ibabaken kami kekelengen kami, kerna piga-piga anakNdu si enggo itambahken Kam 1 tahun usia. Enda pe tambahi Kam keriahen ukurna, gelah ia pe malem atena, arah ertambah umur, tambah keriahenna. Bage pe pemulihen kesehatan kekelengen kami, Nande Lisa Sinuraya beru Meliala, Bapa Kris Ginting, Nande Sulastri Tarigan beru Karo, kekelengen kami Nande Lia Sembiring beru Ginting, bage pe anak kami Ioh Tarigan. Kerina kekelengen kami enda radu ras itotoken kami. Tuhan, dadaken Kam tanNdu si melias. Angkatken Kam sakit pinakitna. Tek kal kami, imani kami, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, pinakit si dendeni daging kulana iangkatken Kam. Ibereken Kam geges si mbaru, kesehatan si prima. Kinitekenna pe tetap nandangi Kam. Keluarga si ngadep-ngadep pe, Bapa, bereken Kam tetap kesabaran, gelah ia pe tetap ngasup mendampingi kerina kekelengen kami enda i bas kekoten kulana. E maka kerina tambar pangan inemen pe pasu-pasu Tuhan. Endesken kami kekelengen kami enda ku bas tanNdu saja. Terusken kami pe kerna kekelengen kami, Bayang Alven Surbakti, naras Bapa Agustanta Purba, Dian Sinuhaji, Bapa Putra Ginting, Nande Putra Ginting beru Karo, Dania, Dini, i ja paksa enda ia magin ras batuk. Babaken kami kekelengen kami enda i bas toto. Segelah sakit pinakit si dendeni daging kula kekelengen kami enda pe, arah penampat penjujuri Tuhan, iangkatken Kam sakit pinakit e. Pasu-pasuNdu kerina pangan inemen, terlebih kiniteken pengarapenna tetap nandangi Tuhan. Ula tadingken Kam kekelengen kami, sampati Kam, gelah ia pe malem atena. Terlebih kekelengen kami, keluarga Bapa Putra sada jabu Bapa, baik nande anak kami, Dini bage pe Dania, enda pe sada jabu tetap endesken kami. Gelah Tuhan si ngangkatken pinakit anakNdu enda, ia pe malem atena, geluh i teruh perkuah ateNdu. Bapa, bage pe radu ras ibabaken kami keluarga Bapa Yalefa Bangun. I ja Bapa, i bas wari si rebih karaben, enggo cidahken Kam kuasaNdu, maka bulang Yalefa enggo idilondu ngadap man baNdu. Janah bas wari ndai enggo berkat Bapa ras nande Yalefa ku kuta Bapa ku Medan. E maka bas kerina proses, baik peradaten, liturgi penguburen kerina erdalan alu mehuli. Sangkep geluh pe si itetahken tuhu-tuhu berina banci erdalan Bapa, terlebih keluarga Bapa Yalefa. Pegegehi Kam, sampati Kam, pengasup Kam ia, gelah ia pe tetap tegar anen gia. Bulang Yalefa enggo nadingken kami, sabap tek kami, iakui kami maka orang tua kami enda sikerajangenNdu Kam. Pasu-pasuNdu, gelah keluarga pe tetap lit i bas gegeh si reh i bas Kam nari, ngasup ia ngalaken kerina keadan enda. Bapa, bage pe kekelengen kami, diaken kami nande Aang. I ja wari Jumat enda mulih ku kuta, segelah kerina perdalanenna rencanana erdalan alu mehuli, janah Tuhan si pedauh kerina alang abat. Sabap sura-sura kekelengen kami enda pe gelah banci jumpa ras keluarga sekaligus nyekar ku pusara orang tua, janah kerina rencana enda pe tetap ersekutuken kami ras Kam, gelah i bas perdalanen pe banci selamat mejuah-juah mulih ka pe pagi ku pamulang la lit kekurangen, jumpa ka ras keluarga dem i bas kinikeryaken ras kemalemen ate. Endesken kami perdalanen diaken kami nande Aan ku bas tanNdu. Bage pe ertoto kami, bas kepulungen kami minggu si reh enda pe tetap pedoh Kam kerina alang abang. Banci ka kami jumpa i teruh perkuah ateNdu. Bujur Bapa, man kerina kami si enggo ikut muat bagin PA wari enda, pasu-pasu Tuhan, gelah kami pe kerina banci jadi nande si cerdik, makeken kesempaten si lit alu bage tuhu-tuhu Ester jadi teladan kami, kami pe banci jadi Ester i tengah jabu kami. Adi kentisik sirang mulih kami, desken kami kegeluhen kami ku bas keleng ateNdu, malam ini menjadi malam yang indah, janah besok pagi ipemedakken Kam kami alu daging bugis, ialoken kami wari si mbaru alu dem keriahen. Bujur Bapa, alemi Kam kami bas kerina dosa-dosa ras kesalahen kami, gelah kami pe metunggung jadi anak-anakNdu. Sabap isembah ipuji kami Kam i bas gelar Yesus Tuhan, si enggo ngajari kami i bas pertoton Tuhan. Mari sibelasken i bas pusuhta masing-masing. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ni alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si jahat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Gundari serahken kami ka pembacaan Momon, Nora Nande Valencia Surbakti. Persilahken kami. PA Moria minggu depan, tanggal 11 Oktober, kesimpulan dibawa oleh Pendeta Sura Purba, moderator Nande Florence Sembiring, doa pembuka Nande Friska Sembiring, pembaca Alkitab oleh Nyonya Ketu, kesaksian Nande Agus Surbakti dan Nande Noel Bukit. Doa kesimpulan Nande Era Purba, doa syafaat Nande Stefanus Sembiring dan Pendeta Sura. Untuk yang bertugas mo, Nande Nada Tambunan, doa penutup Nande Deren Ginting dan multimedia, mungkin mau tambahan. Ya, lanjutkan kami untuk momo tambahan untuk petugas bunga altar wari Minggu enda, tanggal 9 Oktober 2022, e mekap Senina Morianta, Nande Zefanya Sinulingga, dan Nande Monik Tarigan. E maka, sitik kal tambahan momo man banta kerina Senina Moria terkait dengan hari ulang tahun Moria si pe-65 tahunken. Jadi enda kari siadaken secara runggun, ras tahun enda kari siadaken ka secara klasis Jakarta Banten. Jadi si pemena lebe, ipersingeti man banta kerina bahwa untuk perayaan HUT Moria, runggun GBKP Pamulang si pe-65 tahunken, siadaken kebetulan tahun enda bertepatan di hari ulang tahun kita, akan kita laksanakan di hari Minggu, 16 Oktober 2022, waktuna kari i ibadah kedua. Jadi, akan kita laksanakan nanti perayaan setelah ibadah kedua. Jadi, karena ini hari besar kita, adi misalna kari memang la banci kita ikut di ibadah kedua, tapi asa bancina ibadah kedua min kita, bage ia ya. Tapi sesuaikan kari dengan kondisi dan keadaanta, bage saja ia. Jadi, untuk dress code-ta, i jenda kari kita menggunakan baju warna Salem atau mungkin kita kenal dengan Otak Udang, e maka Songket Moria, Pin Moria ras Ragi Barat. Tapi man banta kerina senina Moria, adi misalna la lit bajunta sesuai dengan baju Morianta, warnana kari nuansa saja yang mendekati, entah lit bajunta peach i rumah, entah pe warna agak pink ia, enda pe banci sipake. Jadi ula kari la lit warna salem kami, la kami reh bage. Jadi asal ada warna pink, songket, ersongket kita, bagi kita Moria kin ia pantasna bage saja sipake. Jadi reh kita kerina senina Moria, i jenda kari siadaken perayaan HUT-ta. Jadi e maka masuk kita ku perayaan HUT Moria seklasis. Jadi kebetulan tahun enda kita telu runggun jadi panitia. Cuma i jenda mungkin ada beberapa yang harus kita tekankan bersama. Lit rangkaian HUT-ta enda ada dua kegiatan besar. Si pemena ia seminar kesehatan, enda kari bagaimana kita berbahagia pada masa menopause. Ini dilaksanakan tanggal 22 Oktober jam 8 di GBKP Kebayoran Lama. Jadi kuotanta la melala sebab 10 orang ngenca perunggun karena masih kita terapkan ini ya, kita terapkan jarak ya. Jadi adi misalna kari enda kari imomoken kami pengurus di masing-masing sektor, e maka siapa cepat, dialah nanti yang akan berangkat. Jadi, adi misalna la kita misalna masuk ke dalam 10 orang ini, banci kang kari siikuti secara YouTube dan Zoom. Jadi ula kita berkecil hati. Janah di acara besarnya nanti, di perayaan HUT Moria, di hari Sabtu tanggal 29 Oktober, 29 Oktober jam 8 di The Forest Bogor. Enda pe ibatasi denga senina Moria, jadi kita pe hanya 40 orang perunggun. Jadi sampai saat ini sudah ada 18 orang. Kai maka 18 orang ning kami? Sebab kari kita akan berpartisipasi dalam lomba tari, kuis Alkitab, dan juga TikTok. Jadi, adi enggo 18 orang ini sudah pasti. Jadi, ada sekitar 22 orang ya, 22 orang yang kita ambil dari Moria. Jadi, la pe kita banci kari ikut i bas 22 enda uga maka 40 kal ngenca panitia ninta. Cuma untuk saat ini bagendalah mungkin kemampuanta ya. Jadi karena kita ada 15 runggun, jadi bagenda ngenca pada saat ini. Kita doakan di tahun berikutnya kerina kita banci hadir. Jadi enda pe kari idata kami berdasarkan sektor, jadi enda kari akan disampaikan oleh pengurus sektor. Ula kita berkecil hati, ada juga live streaming. Jadi banci denga ka kita ikut ras-ras. Jadi enda me ia senina Moria, momo man banta kerina. Jadi mungkin besok akan kita buka pendaftarannya. La mbue, tapi la pe mbue kita, banci kita ikut secara live streaming. Enda saja kuakap senina Moria, sehat-sehat kita kerina, sampai jumpa kita di acara HUT-ta lah gina ya, me HUT runggun lah, HUT Moria runggun, je kita hadir kita kerina ya. Jadi enda me ia senina Moria i bas rangkaian pra-HUT sampai HUT Moria seklasis. Jadi enda me ia momo terkait HUT-ta. Jadi sebelum kari kita keluar dari Zoom ini, setelah doa penutup kari, ada sebentar kita ada kuis Kahoot, hanya untuk refreshing ya. Jadi ula lebe kita ndarat i bas Zoom-ta enda nari. Bujur, serahkan kami kembali ke kam Kakak Nora. Ya, gundari serahkan kami ka man petugas doa penutup, Nande Kris Ginting. Bujur. Mari situtup dage perjumpanta bas berngi si sendah. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Surga, sekali nari ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, sebab enggo ka iberekenNdu waktu man kami, iberekenNdu kesempaten guna ngurati sebagian kataNdu i bas PA Moria kami i bas wari si sendah. Kentisik nari sirang kami i bas Zoom enda nari, Tuhan, Kam dage si masu-masu kami kerina, bage pe bage pe kesehaten. Gelah minggu si reh, banci ka kami ras-ras pulung, reh teremna kami pulung. Man pendeta kami pe Tuhan, Kam dage si masu-masu pelayanenna, bage pe kesehaten si prima ras kerina isi jabuna. Bagenda me toto kami enda Tuhan, isehken kami arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo jadi guru kami bas wari, bas berngi si sendah. Amin. Ya, bujur ninta man banta kerina, wari berngi enda enggo ka dung acara PA-nta, minggu depan jumpa ka kita kembali. Sehat-sehat kita kerina, selamat malam. Ya. Bujur, jadi, bujur kata-kata kami si kurang mengena, maafkan. Ya, bujur kakak moderator, juga bujur man kam bibi pendeta, sehat-sehat kam bibi pendeta. Jadi, memang ndai lit, memang enggo isebutkan bahwa kita akan Kahoot Senina Moria. Jadi ini untuk refreshing saja, sentisik ngenca, tidak lebih dari 10 menit. Jadi, si pemena lebe, mari kita buka di Google Chrome, di Google atau di Chrome kita lah ya, di pencarian kita Kahoot IT. Jadi coba kita cek, ketik dulu di Kahoot IT. Ya. E maka, i jenda kari, adi enggo si ketik Kahoot IT, lit kari i bas layarta enter game nina, pin game, ya. Enter pin game, ya. Jadi, Kahoot IT. Ya. Oke. E maka, gundari masuk kita ku pertanyaanta. Dua pertanyaan awal adalah, apa, coba-coba dulu. E maka pertanyaan berikutnya akan dinilai, ya. E maka, masuk kita lebe sentisik, ya. Ya. Sebentar kita akan lihat game pin kita. Ya. Sebentar ya akan keluar pinnya. Silahkan kita masukkan pinnya nanti dan juga nama kita. Game pinnya kita 6541109. 6541109. Kita tadi ada sekitar 51 orang, ya. Oke, kita tunggu 3 menit lagi. Oke. Ya, masih 20 orang ya, masih 20 orang. Tengahnya. Oke, adi misalna lanai lit, ntah misalna kari i tengah banci kita ikut, banci denga si masukkan ya. Jadi, gundari masuk kita ku game Kahoot-ta. Untuk yang pertama dan yang kedua, pertanyaan pertama dan kedua tidak kita hitung nilainya, hanya kita coba saja. Mari kita si pernehen, ula terkecoh, kita lihat pertanyaan yang pertama. Iya, cuma 12 orang ya yang benar ya. Iya, jadi ini tidak dinilai. Maka jawaban yang benar adalah B.J. Habibie. Jadi, kita masuk ke pertanyaan kedua, test drive. Kita akan lihat ada 14 orang yang benar. Ya, klasemen pertama, klasemen sementara memang masih 0 ya. Jadi, kita akan masuk ke pertanyaan yang sebenarnya, ada 10. Kita akan cepat saja, sekitar 5 detik, 20 detik ya, satu soal. Kita masuk ke soal yang pertama. Ya. Jawabannya salah ya, ratunya harusnya Ratu Wasti ya. Jadi kita lihat klasemen pertama, ya ada Nuhar ya, ada Nuhar ini berarti Mama Febita ya, dan juga Mama Nathan dan juga Bibi Mama Ikas. Kita masuk ke yang kedua. Bentar ya, kita lihat dulu masih ada waktunya. Sebentar, ya, masih ada ini yang menjawab ya. Sebentar kita tunggu sekitar 20 detik lagi. Kita akan lihat untuk klasemennya sekarang ada di Ya, jawabannya Isuruh Dibata ya. Jawabannya adalah Isuruh Dibata, tidak banyak yang benar ya. Jadi sekarang ada kakak Mama Aan dan juga bibi Mama Ikas. Ya, jadi masih berpacu dalam nilai. Jadi kita masuk ke pertanyaan yang berikutnya. Iya, jawabannya salah ya. Minggu lalu jawabannya setangke denga kap kita ya. Jadi ini 2 minggu yang lalu ya. Oke, kita lihat sekarang. Iya, Bibi Mama Ikas dan juga disusul Kakak Mama Aan dan juga Harni ya. Kita masuk ke pertanyaan berikutnya. Hanya 11 orang yang benar, kita lihat. Ya, masih ke Bibi Mama Ikas. Jadi berikutnya, mari Senina Moria, kita coba lagi. Ya. Masih ada yang salah ya, padahal ini berurang ya. Jadi Deborah ya. Kita akan lihat sementara masih Bibi Mama Ikas ya. Next kita akan masuk ke pertanyaan yang ke-8. Delapan. Ya, jawabannya adalah Rut. Jadi kita akan lihat sekarang masih Bibi Mama Ikas ya. Jadi kita akan masuk ke pertanyaan yang kesembilan. Jadi ada tiga lagi ya, Senina Moria. Iya, jawabannya Rahab. Oke, kita lihat. Iya, sekarang sudah berubah, saudara-saudari. Jadi sekarang Nande Ikas, Nyonya Leo, dan Kakak Nande Yosa. Oke, berikutnya tinggal dua. Tiga ya, tiga. 10, 11, 12 ya. Iya, jawabannya Ayub. Kita lihat klasemen sementara masih Bibi Mama Ikas ya. Jadi kita ada dua pertanyaan lagi berikutnya. Iya, jawabannya salah ya, hari kedua ya. Kita lihat. Iya, sekarang berganti ya. Kakak Bibi Mama Ikas, nah, Kakak Nande Yosa dan Kakak Mama An. Tinggal satu pertanyaan lagi, Senina Moria. Iya. Jadi kecuali Tabita. Ya, kita akan lihat podium kita ada siapa saja. Tiga dulu, kita ambil nanti empat. Yang ketiga Kakak Nande Aan, yang kedua Kakak Mama Yosa, dan yang pertama adalah Bibi Mama Ikas. Jadi demikianlah Kahoot kita hari ini. Selamat man banta kerina Senina Moria. Tetap setia kita. Semua dari wilayah satu dong. Wilayah satu semua ya. Ya, jadi intinya selesai kita sudah satu kitab, semakin kita menyelami firman Tuhan, sehat-sehat kita kerina. Jadi nanti akan dihubungi oleh pengurus. Jadi selamat malam man banta kita Senina Moria, semangat kita, sehat-sehat kita kerina. Bujur. Bujur, selamat malam. Bujur, Pendeta. Makasih, Pendeta. Pendeta, bujur. Pendeta. Selamat malam. Sehat selalu, Pendeta. Malam. Dadah. Dadah. Semangat sektor 1. Selamat malam. Berat suara. Dadah. Dadah. Oke. Suaranya sudah dalam. Setengah bandara. Oke. Ya, aku end ya. Sehat-sehat kita kerina, istirahat, istirahat. Oke. Dadah.